Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík januwari 2019, cúkkurbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkáni, Rohingya National News ottú hóboror surkí. Bormar zalem hókumote banoti gorí giyói de háilla Mongduttu 15 zon Rohingyare aikkafot nigiyé UN or especial nomainda loi hotá hoóbolla. Giyói de háilla háñzoindar thaimot Mongdur uttore 41 lombor mailor kúñçar éçe hókumotor uldhar dhai loi Bormar hókumot loi larái uggúa soillé. Bangladecor nuwa bidec uzir A K Abdul Mubine Rohingyar mamala górgua mamala no, duniyar mamala duniyattú hál gorón zorurot hoiyé. Bangladecor Rohingya muhajir kemot sófor gorí Rohingyar hálotoré buzí faijjé dé World Food Program, WFP r wokil Sara Zaide boyan diyé Rohingyar hálotor uore Dhaka Tribunot. Hóboror tofsil. UN General Secretary Mister Antonio Guterres or hás nomainda Miss Christine Begina Arkanot sófor goijjé dé héçe aikkafottú Mongdu Bosnor Asdongor mazé zaiyaré hálot saitó no de Bormar zalem hókumote ehónor laráir mamalaré uzor dahái baade Bormar zalem hókumote program gorí táke dé endilla hámica Rohingyar mamalaré ze honó nomainda ókkole hákikotoré zanibólla saitó zailé iín hákikotoré faitó no dibólla ítarattú bana raké dé program ókkol boóut dhíkka goríyaré foóñsai dé zendilla Miss Beginaye Arkanor Mongdu Bosnor Asdongor hálot no deké fán bolok gorí baade lasottú Mongduttu Bormar zalem hókumote 15 zon Rohingya, éçe bútore 13 zon morot fuain, dui zon maiyafuain, uggúa gura fua. Giyói de háilla dinor 1:30 bazde tunor mazé aikkafor mazé ítararé hókumote bana raikké dé program mutabek Miss Beginare report dibálla bóliyaré ligiyé. Ar ehónor Miss Beginar main sóforor moksód óilde ehón ehón solodde taza hálotoré report loi baade aiyódde UN or boithókor mazé tuli dibálla, zibare zeçé mamala ókkol soler, hás gorí Rohingya ókkol asé, zaga iínot zaito no di baade bolok goríyaré hókumote bana raikké dé program mutabek hédilla kessú manúic ókkol aníyaré dola gorí diyé, ziyanolla tamam Rohingya ókkolottu yíanor ultha mukabela gorón hár ekzon activist ottu zorurot bóliyaré uggúa Rohingyar murobbiye hóbor zanaiyé dé. Giyói de háilla háñzoindar thaimor mazé Mongdur uttore ziyán Borma edde Bangladec 41 lombor mailor kúñçar border asé Walidong. Walidongor mazé hókumotor BGB r gáñthi uggúar mazé Bangladecor héçe hottú larái uggúa soillé, zibá Bormar hókumote hóbor niyalaiyé dé hé mutabek larái íbar mazé 200 foijjonto guli fáyar goijjé, sairgúa foijjonto mothar maijjé, ar larái íbar mazé dui zon BGB, ekzon jim mazé ham goré dé héndilla zohóm faiyé. Ziyanolla Bormat asé dé Bangladecor embassadororé dhaki baade ehón zibá Walidongor mazé larái soillé goto háilla háñzoinna, íbar mutallek Bangladecor héçe hottú guli hín fáyar óiye, yíanolla Bangladecoré guli hín Bangladecor héçe hottú fáyar óiye héen hoiyaré Bangladecor hókumotoré mamala yían taakid gorí sabálla Bormar hókumote hoiyé dé yían hóborot leikké. Híya baade Bangladecor torfóttu héndilla honó mamala Bangladecor hókumote goríbolla mouka no de, muúntu yó no dibou. Ar ehón mamala ziín Bormar ar Bormar border mazé mamala ókkolor iínor mutallek Bangladecor torfóttu honókkan héndilla mouka diyé dé nái, muúntu yó no dibou. Ehón mamala óiye dé yíanoré yó taakid gorí saibou héen hoiyaré hoiyé dé yíano hóborot leikké. Bangladecót óiye dé nuwa bidec uzir A K Daktor Abdul Mubine Rohingyar mamala yían decór bútoror górgua mamala no, yían duniyar mamala. Ar Rohingyar mamala yían hál goríbolla duniyattú hár, duniyattú mamala yían hál gorónor mazé modot gorón bicí zoruri héen hoiyaré Bangladecór torfóttu hás gorí Amerikattú modot maiggé. Amerikar torfóttu yó mamala yían hál goríbolla zeddúr Bangladecóre modot gorá foribóu, héddúr modot goríbolla toiyar asé hoiyé Bangladecór bidec uziroré. Yá baade Bangladecór bidec uzir A K Abdul Mubin Indiyar mazé sófor goríbar asé, ar Indiyar hókumotor torfóttu yar age Bangladecór hókumotoré foóila mubarek diyé dé asé, héndilla foreign minister yó ehón Indiya sófor goríbou dé héçe Rohingyar mamalar uore yó hotá hoibar asé dé yíano zana giyé. Yá baade zibáttu bicí tojruba ókkol hásil asé, yar age lamba thaim foijjonto UN or mazé ham goijjíl, ehón Bangladecór bidec uzir boniyaré ham gorédde yíanor mazé bicí kessú hásil óibo héen hoi kessú duniyar siyasotdan ókkole antas gorér. Elde 15 tarík lotiyaré Bangladecór Rohingya muhajir kemor mazé 6 din foijjonto sófor goríyaré Rohingyar mamalar uore kessú hálot hákikot ókkol zani faijjé dé. Yar age UN High Commissioner or zimma accíl dé Zaid Raed Al Hussein, íbar bibi Sara Zaid Bangladecór Ruáingga muhájer kemot sófor gorí baade Ruáinggar hálot ókkol deikké, yá baade fúañti zimmadari loi giyé dé World Food Programme, WFP r ukil hísafe hálot ókkol ehón kemor saibólla giyé ziín buzí fari baade Bangladecór Dhaka Tribune or mazé intarviu diyé dé éçe Ruáinggar mamala hál goittí duniyai ehón Bormar hókumotoré gorí zadde iín kafí noóibo, foila cúrur mazé diyán hamoré bicí intares diyaré zoruri hísafe gorá foribó, héçe bútore ekkán óilde Bormaré bicí duniyaittú fecar diya foribó, yá baade Ruáingga ókkol decór bútore baáre Bangladecór kemot ziín duk far íinoré basa loibólla modotor bicí zorurot hoiyé. Ar zeçé zulúm asé héçe insáfó asé, ar duniyaittú ehón Bormar hókumotoré gorédde iín liyaré kafí noóibo dé yíanolla Bormar hókumotor uore asór ódde héndilla duniyaittú ham gorónnan bicí zoruri hoiyé. Yá baade ze hálot ókkol Bangladecór Ruáingga muhájer kemot zaiyaré deikké fúinne iínoré duniyair muúntu nize baze gobá di faribó. Ar héndilla honó zorurot óiye dé óile gobá dibolla toiyar asé híanoré yó hoiyé. Yá baade Bangladecór kemor mazé fúañti giyélla ottór mazé Kanadar óti aró oinno dec ókkolor dhoóñr dhoóñr nomainda ókkol fúañti accíl. Yá baade Bangladecór muhájer kemor mazé 6 din sófor goijjé dé héçe kessú Ruáinggar nomainda ókkol ar kessú Ruáinggar murubbi ókkol loi dol ói baade furafuri Ruáinggar hákikotoré zani fari boyan diyé dé yían hóborot leikké. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.